Prezidente Repúblika to'o ona Suisa hodi partisipa Fórum Ekonómiku Mundiál. Hafoin viajen intensa, Xefe Estadu Timor-Leste José Ramos Horta to'o ona iha Aeroportu Internasionál Zurich, Suisa, hodi partisipa Fórum Ekonómiku Mundiál ne'ebé sei realiza iha sidade Davos. Ba aeroportu, Xefe Estadu akompaña husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino no seluk tan. Tuirmai Prezidente Ramos Horta hahú viajen husi Dili ba Singapura ho aviaun Aero Dili ho voo númeru 8ZG991 ho tipu aviaun A320. Viajen husi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato hahú tuku 5 lorokraik oras Timor-Leste, no to'o iha Aeroportu Internasionál Changi Singapura tuku 8 kalan oras Singapura, mais ou menus oras 3 resin. Iha Singapura, Prezidente Repúblika simu husi diplomata timoroan iha Singapura, Alexandre da Cruz Araújo Tilman. Tuirmai iha segunda, loron 20 fulan Janeiru, tinan 2025, Prezidente Repúblika José Ramos Horta kontinua nia viajen husi Singapura ba Suisa ho aviaun Singapore Airlines ho voo númeru SQ2929 no to'o Suisa, simu kedas husi pesoál Embaixada Jeneva iha Aeroportu Internasionál Zurich, Suisa. Tuir estimasaun voo oras 13 liu minutu 5 husi Singapura to'o fatin destinasaun ne'e. Tuir ajenda ne'ebé Tatoli asesu, entre ajenda sira seluk, ajenda prinsipál Prezidente Repúblika durante iha Suisa, iha ámbitu vizita servisu nian, maka foka ba enkontru nivel altu, maka ninia partisipasaun iha sesaun ASEAN nia viajen ba unidade, lisaun sira iha diplomasia no kolaborasaun rejionál, ne'ebé foka ba oinsá ASEAN nia abordajen úniku ba diplomasia no kooperasaun multilaterál. Prezidente sei kontribui mós ninia hanoin sira iha sesaun navegasaun iha Ázia nia hotspot sira, hodi aborda dinámika seguransa rejionál no implikasaun ekonómika iha rejiaun Ázia Pasífiku. Sesaun públiku ida-ne'e sei transmite direta, ho diskusaun sira kona-ba evita eskalasaun iha mudansa balansu podér no kompleksidade territoriál sira. Nu'udar laureadu Prémiu Nobel da Paz, Prezidente José Ramos Horta sei fahe nia esperiénsia iha jantar espesiál ida ho maluk laureadu Nobel sira seluk, inklui Profesór Ardem Patapoutian no Muhammad Yunus, ho prezensa husi Sua Majestade Liurai Filipe no Liurai Feto Matilde husi Béljika, no Liurai Letsie datoluk husi Lesoto. Nune'e mós sei partisipa iha almosu enkontru informál líder ekonómiku mundiál sira ne'ebé foka liu ba prevene kooperasaun non-globál hodi sai hanesan status quo foun. Xefe Estadu durante iha Davos tuir planu sei hala'o enkontru bilaterál ho figura prinsipál internasionál sira, inklui Sekretáriu-Jerál ASEAN nian, Kao Kim Horn, hodi aborda Timor-Leste nia dalan ba adezaun tomak ba ASEAN. Prezidente Repúblika José Ramos Horta nia partisipasaun iha Fórum Ekonómiku Mundiál subliña kompromisu Timor-Leste nian ba diálogu internasionál no kooperasaun hodi hatán ba dezafiu globál sira no avansa integrasaun rejionál. Entretantu, Prezidente Repúblika hafoin vizita servisu nian iha Davos, Suisa, tuir ajenda sei fila hikas ba Timor-Leste iha kinta, loron 23 fulan Janeiru, tinan 2025.